ана мини футболдан эскалу турнири өтүп жатыр. Тек кана өнөрүм ортосунда жигиттер келген адамдарга гүл бүтсүн, рахмет баршаңа болсун, бактыяр чылап берген. Алланын ырзы болсун. Мында эми тоо бастамасы курумда бактыярдын туган агасына сөз кезегин берейин, осы кысы ашып берсин осыны. Мына бактыяр барын арнап турнир берип аткандарга рахмет, көп жаздарга рахмет, көптөн көп силерге. Мына бактыяр баурумуз Кудай өмүр бергенде кеше 45ке келетин эт. Арамызда жаркырап жүргөн досумуз. Сону эске алып, мына Берг айналган Гани баурумуз үлкен рахмет. Осындай жарыс ыйымдаштырып аткандарына аты жерде болмасын деп. Жарышка катышуучуларга сәттүлүк. Мыктылар жеңиске жете берсин. Ассалому алейкум, урматтуу баурлар. Бүгүн мынакей Бактыярда эске алып кыш футболдан жарыш өткөрүп жатыр. Бактыяр осы кичинекей ат төбөлүндөй Тараз қаласында ар бир өнөр жигиттердин, өнөр азаматтарынын жүрөгүндө үлкен орун алган азаматтын бири деп билебиз. Өзү кай убакта болмасын мына кайрымдылык ишке келген кезде алдына жан салмайтын жүрөгү кең азаматтын бири болотун. Энди баарыбыздын жаткан жери жайлуу болуп, бүгүнкү осы Бактыярдын эске алууга арналып аткан киши футболу жакшы оюн көрсөтүп, жана бул осы жыл менен гана токтолуп калмай, келеси жылдарда да өзү жалгасын дәстүрлүү футболго айналса деген баарыбызда ниет бар. Рахмет. Енді жігіттер мына жерде қазір аяқтарынан шалып кетіп, құлап қалып, бірін-бірімен елегіспей қой, ұят болмасын енді. Жоқ, шынымен де. Ал, давай. Кет. Енді капитанды кім берді? Енді. Вақт қалай болды, брада? Алқа кейін. 6 минуттан 2 тайм. Бауыржан. Итермейміз. Давай, дайын ба. Алла жарымыз. Көмөкчиси санала бери керек мү? Алда линияга бой, хорошо. Буларды кара, батып, жылдам. Ала бар. Алдама, мәке, алдама. Эй, арт, кет, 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 кара, кара. Кеттим енді, кетсейші. Нормаль, баста, нормаль. До конца. Линияга, линия, жигит. Линия бой, линия. Бір-бірден, бір-бірден.
Şunda da bir ülken iyilikti ıs bolup atır. Mına ortamızdan, aramızdan ömürden ötüp ketken Bahtiyar bağırımızda eski aluğa arnalgan kişi futboldan turnir bolup atır. Bul iyi istin basığasında jürgen ülken azamattarga, bağırlarga bärimizge rahmet aytamız. Bahtiyar'dın özü bolmısı bekzat, kisige kişiligi var, kişige kisiligi var. Ötke ülken öte ziyalı azamat et. Onun bolmasında da, jaratılısında da, tabiqatında da. Sonra arine, tek kana ökünşpen kana eski alamız. Al endi bol jadımızda, janımızda, jüreğimizde degen söz, mınanday tamasha turnirde ümdastırıp durgan sotan olup, bäŋi bağı esimizden şıkpaydı. Ol ortamızda ruhu tebirentip jürgen çıkar. Allah amandığın bersin. Osunday asıl azamattan tak kana bir ökünş, sol ertereg ayrılıp kalganız. Kuday Allah amandığın bir, nao ümdastırıp atkan azamattardın bärliğine şın alğısımdı bildiremeyin. Assalamu alaikum, kürmetti. Kürmetti jamaat. Mına Bahtiyar inimizdi eski alıp, osunday jasap atkan jigittirge mıñ dabır alğıs. Endi ömürden ortamızdan alıp ketti. Kazır bul jigit bugün ömürde bolganda 45 jaşta bolar edi. Artında iz kaldırdı köp. Osı kişkentay tarazımızga sengen eñbektери köp. Endi
Eski alamız, başka koldan geletin iştenge yok. Bakıl bol bağırım, jaksılık olsun. Aspa, aspa, Ali, aspa. Arvuş! Hey! Ворота! Ой, хорош! Куда? Тус! Вот, аск, вот сюда, да. Ой, Азаба! Эй, өлік, дон жол. Тези, қорқпай ойында келдің. Шөм, шөм. Сай тону кел. Ара, беше. Акала кошлыш вална жасап кетиш. Ворот. Вална жасап. Не болду? Бүгүнкү мына Бахтияр баарыбызды эске алуу кешине ұйымдастырып жатқан футбол ұйымдастырушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Аман болғанда досымыз кеше күні 45-ке келетін еді. Бірақ арамыздан кеткенде міне 2-3 жылдың уақыты болып қалды. Мына футболды ұйымдастырып жатқан бауырларымызға үлкен алғыс. Ойыншылар сізге сәттілік, тек мықты командалар жеңіске жете берсін. Бахтияр бауырымыздың өзі де әрқашан игі істерді, жақсы істерді ұйымдастыруда алдына жан салмайтын жақсы жігіттердің бірі еді. Бір кем дүние арамыздан кетіп қалды. Қалмаңдар! Тепкізмесей! Бүгін мынау іс-шараға өте үлкен ризашылығымды білдіремін. Өйткені осындай үлкен тұлғаларды елін жерінде өткен азаматтарды еске алу енді ұмытпаймыз деп не істейміз, ойлаймыз. Өйткені бұл кісінің еңбегі өте зор. Бахтияр ағамыздың, өйткені мынау өркениет қоғамдық қорының бұл кісі ақылдасу кеңесінде болды. Қаншама азаматтарға, азаматшаларға көмек қолын созды. Күн түн демей, былай айтқанда қыс жаз демей қаншама үлкен еңбектер атқарды. Сол үшін де ойлаймын, енді осындай үлкен азаматтардың, осындай ағаларымыздың аты өшпейді деп соған байланысты осындай іс-шара өтіп жатыр екен. Бұл ары қарай жалғасын табады деп ойлаймын. Сіздерге рахмет және Бахтияр ағамызға Алла разы болсын, отбасына береке тілейміз. Рахмет сіздерге. Фамилияңыздың аты жөнді? Фамилиям Базаров Ақжол Әмірұлы. Осы Бахтияр ағамен бірге жұмыс жасағанбыз. Талай жыл сол қоғамдық қорда жаңа айтқандай басшыларымыздың бірі болды. Бүкіл іс шарасында бас қасында жан ұшыра қызмет жасаған ағаларымыздың бірі болды осы Бахтияр ағамыз. Рахмет сіздерге. Мынау ұйымдастырып жатқан қоғамға рахмет дейміз. Біріншіден мынау Бахтияр балама осындайына арнап не алып жатқандарын кішігірім футбол жарыстарын жалғастырып не алып жатқанына өте керемет сыйлы мынау мінекей деп не алып жатқан мінекей тамадағылар жастарларға өте үлкен алғысым айтып жатырмын. Бұл дейтін енді еске алу енді тек қана осыны еске алып не алып тұрғанын ғой деп не ойлаймын ғой енді бір кем дүние деген осы ғой мінекей деп. Баха, проверь. Ну вот, осы бөлек әңгіме. Так. Ойнамай ойды.
Kim var? Jasik var. Jasik diye mutlu tos. Niye lan? Siz kim yani? Para zararını mı veriyorsun? Son koyma lan. Oy, on dedim lan. Ya qara qotda jiktir artqa. Mana kirdi. Teven. Ханда замена. Барма ойха. Барма. Давай, давай. Родной, давай. Алдай. Родной. Барма, он жанды, он жанды. Turnirine katılan için Taraz 24 komandası marapatlandı. Kutlu olsun. Sürekli kesip etmem. Dəl olsun ayalım. Yok ama katılan için bir şey değil. Hiç yazmadı. Kutlu olsun. Katılan için kutlu olsun. Бүгінгі фаворит команда еді, бірақ тағдырдың жазғаны осы болды. Киімдерің құтты болсын. Жұмахан Бақтиярды еске алуға арналған кіші футболдан турнирге қатысқан үшін филармония командасына алғыс білдіремін. 5-ші орынды мақтап қойған. Құтты болсын. Ал ары қарай кеттік, енді қызық басталайын деп отыр. Еске алуға арналған өнер адамдары арасындағы кіші футболдан ең үздік қақпашы деп бәріміз дауыс бердік енді осы жерде жаңағы неге дауыс бергендегідей бәрімізден бір-бір дауыс алып шықты. Жар Мұхамедов Елжанға берді. А сіз тапсырыс жіберіңіз мынаны. Сөйлеп кетсіңіздер жақсылап. Ұйымдастыру алқасымен. Елжан. Қолымызда. Бақтияр бауырымызды еске алуға арналған өнер адамдары арасында кіші футболдан ең үздік бомбардир, яғни ең көп гол соққан Абдрасилов Бағдәулет. Тапсырады. Төге. Баха жуатын болды бірақ, а? Төге, тапсыр жіберсін. Ал құтты болсын. Жусын, е, жусын. Қолмаста бір суретке түсейік. Құтты болсын. Жусын. Ең үздік шабуылшы. Пресса командасынан ғой дейді. Сатымқұл Нұрболат. Жандос бауырымыз тапсырсын. Бақтияр бауырымыздың ең жандосы. Жұмаханов Бақтиярды еске алуға арналған кіші футболдан турнир алғыс хат және үшінші орын алған Жуалы командасы.
akşalay sıylık, alğıs kat jäne medal tapsırladı. Bahtiyar bağırımızın bağırları tapsırıp jatır. Şapalak, şapalak, kayda şapalak? Körel moşluk. Jäne kança? Körel moşluk bar. Bir fasfut ayda aydı. Jäne akşalay sıylığı bar jatır. Jaslap aybet şeyin deyip tursun. Сүрөткөн сүрөткөн чыгалдар обязательно чыгалдар. Бундар эстелик го жигиттер. Сүрөт обязательно. Сосын анау неге де баннерге де жакшылап чыгалдар. Булай 05 медалдар. Тапсырат. Тапсырат. Займыш ба? Ал ар кыра кеттик эске алууга арналган Бактер баурубуз эске алууга арналган өнөр адамдар арасындагы кыш футбол турнирнин 2-чи орун Тараз Пресса! Кайдасыңар Мурат бастаган? Аке сүрөм, аке. Марлар. Ашин сүрөткө болду. Ал кутту болсун жигиттер, кутту болсун баурлар тапшырады. Акшалай сыйлык, медаль, алгыс хат жана кубок. Şapalak, şapalak, şapalak. Al telefonlarında videolar ver, kosa verik, dayımız var. Şumaganov Bahtiyar'da eske aluuga arnalgan kişi futboldan turnir alğıs kat jäne osu turnirde birinci orun algan jastar komandası чемпионы öte jaksı oyun körsetti bugün toptuk neden bastap kutlu bolsun kutlu bolsun basına bilip tur чемпион bolsun kutlu bolsun fanfar koyatın adam jok koy Neyim değil mi? Onu adı ya. Koyuşu köp olsa koy aram öyle oldu. Ne koysunlar bir fantar koyup ne gizem? Bu hadi. Yerden keşi sıkıyoruz kengizde. Ya Moki cavradı ya. Hadi yavaş. Al kürmetli katsuşlar, kürmetli imdastırışlar. Barlıktarınızga Jumakanovtar janiyasının atına, dostlarının atına, bawırlarının atına ülken alğıs aytamız. Köp rahmet katısqandarınız üçin. Allah razı bolsun barlıktarınızga. Al mına bugünkü Bahtiyar ağamızın asına uyumdastırılıp atkan futbol jaksı öttü. Kutlu bolsun osunday turnirler köbeye bersin. Үлкен рахмет башаңызға. Ал мынау бүгін Жұмаханов Бақтияр ағамызды еске алуға арналған кіші футболдан өнер жалпы журналистика саласының мамандарының арасында керемет турнир өтті. Көптеген таныс жігіттер, жалпы жолдастар барлығы осы теңбіл допты теуіп жақсы бір чемпионат ұйымдастырылды. Ағамыздың рухы шат болсын, достарына рахмет осындай турнирді ұйымдастырып барлығын басын қосқанына жылда дәстүрлі түрде ұйымдастырылса қуанышты болар едік. Осындай салауатты өмір салтын жалпы үйрететін турнирлер көптеп ұйымдастырыла берсін. Рахмет. Мына Бахтияр ағамыз еске алудан кіші футболдан турнир ұйымдастырылды. Ұйымдастырушыларға айтарымыз өте көп рахмет. Осындай денсаулыққа пайдалы спорттардан жарыстарда жарыстар көп бола берсін. Не дейміз баршаңызға рахмет.